nigo balinsi ya morokerio ya Baibuli. Kwa yaiteire kiro monto asense gatomanya tuna yaiteire mwanchu murigereria bagete seni kya Ndizi TV naenda somurubulio ona yaiteire oyokoretwa amana inje Sara Nyarangi on Twitter litikulia rero nigo nako ikirie ase kenyoro kya Nyangiri egotoka ase ward ya Bomorenda ase ebunge ya Bonchari county ya Kisii ase tuchi gosanga noyo minto aratomanyanga nararia yabagendrete gwetera bune familia n'abana batigeto na Baibuli babo magega ya Baibuli gosira bagatigara baroboka obagendrete kungangana n'obugima borobokongu ase banchire gosanga mona intweli tukolia rero ase omorobeliga ona yaiteire nende karo kwanyorira omorobeli bunoyo iga osomogano bwoyo minto atotebirie na kurigereria bosaigo rigereria naende karuo bokonyi asingenche namba yesimi nere yere gabo ase TV yao ekero kendo tete kubakira na kubakonya osegutuma kende gwetera se namba yesimi eyere ase TV yao igobono nigo nteto ikaranso ike totegerera omugano korwa ase oyo minto kuruga igase naikire ase nka yabe gotoka ase kenyoro kya Nyangiri mbiamono sana baba karibu sana aiga no Ndizi TV obwansubo mugusi omorobelio na yaiteire asama lieta nkoro kubena Nyarangi mamanyi etolese kenyoro kya Nyangiri meya ya Bomorenda aiga no twekere mino totebya ngunga ngakimoiboire mino mbalinga nande limwa ngakirete simi mwantete mumenyete asubugo mobo kon kabisa muri numweka ine mbalenga moiboletwe nende nakimukinete gocha Ninde tura abana batano nje noyo gatatu ase family ninde tore batano omutangani akorete form 4 lakini tanyorete pesa yo komo boost ende college nakiyakoro ku omutangani akoro ku Edwin mumanyi yo kabere akoro ku Gideon mumanyi ere akorete form 4 aga akeruanerera stage ende yonsi aga join e campus no asoma masene no alafu yo gatatu ninje mbono na akorete gochigo join lakini tinda nyora bokonyi buye kunya koliginda saba sana alafu yo kane ale form 1 asoma litembu eliere magena alafu yo gatano ale grade 5 asoma liokendo primary na umuri batano iga abaiseke mbalenga na bamurambalenga abaiseke mbabere abamura batatu karamu iburwa abibuli bainombiya balenge na kibugima bwalenge bagumana bokongo bwalenge gose no bwarora kibwalenge riri abibuli balengo ekera abibuli balengo obugime bwalenge yani obuya lakini nabachite gosira tugetera matemo amange yani ayogo kumye matemo ina aronte tontebi kwanza tutareka samatemo ayo kara bibuli basirire iga karo mugendrete gukina watebire mwale gukinira obugimo buyake nikera bibuli balengo abibuli aba nkiki abaliete bagamangucha gusira bonsi tuchakire tatomino tata akwete 2009 tuotebe tugurende buna narengo moke atata narenge class 2 nate tugwetia ruarete matukata tagaku nkiare gokora gwatebe tu nkiaga korire aringe na kuru kweruanirira timetia ronga skilakini alikire kweruanirira igarende kirarenge mu aronko nyora to arenge zaidis akara ku 2009 mugatigara na mamumi na bono mwakinire gotira mamumi nonki yachite kumuri na ndindi asirite mama nere akwete 2011 nere na tebe tunera ruarete matukare agaku Mosaigo igo. Yani mosaigo. Yukuru 2011 stiri nabake mwarenge kabisa. Nabake sana. Narengo moke bo. Mwire tabone jukumu yo kubarendekera bibuli baino basirete. Twatigarete na magoko. Makoraga turenda mpaka 2015 nera agasira. Nera ka 2015 nera agasira. Agasira igo.
kitamaiti ngikia moitetene lakini bono mwachakira kwa mwabeira abantu abane nake abandi nechi primary bale abandi nabakake muri babere bale primary oyo nde oyo mo primary oyo mo nainde high school na abandi rende na abanene to bono magokoro mino usiriro batigire bado na kibono muchagite ko komenya ubugimo bwinu mweka bono na tuatige tu tugacha minto tukarumwa maokoro tugacha minto bono tole twensiamo antia na kaira kaya sinini kalenge miaka ata konyotara ikata mwaka oyo alenge siji 5 months mwana musini olengeka mwerere antia na kamoira mwisiku mabo mino mwisiku mabo tato mumurumu abo tata omusungu omurugio mumurumu abo anko yawo akamoira agachikomorenda tugatigara bane ono banabu n'abasamaria baya bagacha abaya bakurukuchi sponsor bagatoira inche nendu ya ne komboate bagatoira skuru ekoroku ekerbu ere kenyenya onye maite ekerbu ne ninye manyete ere muchikenyenya ali body amatuka ya mobera fatira mobera baswa uchima ya manyika ine bune skuru ye chintakan ono tukairu tukabeko sponsor yengonyerete temba kegacha mino gako bakonye abantu bekenyoro okay yani basympathize tene ali kubwatira nabagambi abasongo balisono bamwe bagacha bali bagotalira bantu batabo batari kunyara bana chintakana yes bagatoira nje nendugu yani ali ngomo sinini na janale nge class tiri kale ose kagerete nasa ose baby class na borojo abana basinini atabatamaiti kende yose tukairugo nekerubo ona barabaga akane pi yonsi pi keregento yonsi pi tukatigara lende body ona koruwa bweruse goika ntamaiti stogochi ntwerochi kegera twalenga bakebo ona eruse ko batotigara no mwalimu na ematro nero yalenge abantu balenge kwenda laereza ematro no tigara naito ndiri abantu basikire bachirenga ino mwatigara school tukaratigara school esege kege tambe bobe na mumurominto ngaika class 5 ono nabo konyo ono kunya go interact na abasa nganyoro musani one olengi koro ku Debora omoke sobere liuke kamwelezere ali yani akasympathize yani ekamokuna na nayerago agantei konige ntogo kora yalenge yalenge prayers day musiko mwana ro lenge class 8 yeba amasaba standard 8 ona akairu mama mwabalenge gocha mokolere prayers bara baendenga tuendenga bara ubatigale bakora amate ono akaereza mama mwaba akairu agatea abana abunka ibale Debora uyu agaturangeli tukakuona na mama mwaba agatea mwonje mbairi agatuira lende mwaba na bono at that time mama mwaba Debora uyu nkweweza balengerende tato mwaba alenge ngumbu yes bono tukarabero akatulenda akarusi uyu umwana uyu minto lengoma kakamurusi body akamubeke desk kugera chibasi nchiro chiko irabana chiabaira akamurusi one body akamurusi kerubo boarding akamubeka day still kerubo school day okay kerubo bonera gocha nega ande ya muira nende ya bono nje kingendrete na masomane boarding bad class 5 ono omwana oyo oyo minto na rualite sanenda mora usumuze rualite sanenda mama mwa Debora oyo akamushugulikia akamuira nyagitayo n'abantu barengo tena etiye kuarete tabana bali na ukim what ani mangana makongota ayo raibu kono banta umutamanya ini lakini bahata etiye kuarete tabana bali no ukim etirora no yo ono mama umusani uyone
era tachieti no muntu yani ore kwenda kanisa kwenda ale kanisa mpaka sai akamuira nyayitari agapimu na pime tutanyore tipo ruiro boro kumbe umwana neri ari ngwitira amachi na ari ngumosini urare ra machali akamumize ndabo bona akamurenda akaturinda rendi nero mugusiga skuru mwenda bande bora iga ngabo abamurami nabande Gideon no monene balega mbamanyete bamaite kiegera simi okay onde antayo maite pistol para buntu to iretu yani iko onde tayo maite ona tukarabero agansomirende ababerende bagacha bakabwatoka abaiga batoire toro bagatubwatoka basongaba keikira 7 mbayo ona nero uri ngorusie fia ungakane bakanga kora class ngakora na inde ngaso high school oja kangire school 2017 nalio ko amaxenga kwanyorete kurukiro nanyorete 300 digoro yo sana ono abasonga baba gutigire mama abade bora na kyale kuruku sana kya kuruku jen yambeke omoke jen nanda kubwatira koboka kuira ndaka ngira nduru roje skuru enene nduru skuru enene ya ngande gukora biya sana ngasoma romba ka form 3 muga ko erende akarumumbu akarwararo baka akaba transferred kurumumbu agacha Kenya bado nero mbo atereta karora tigandu usie skuru eyo ene kiagere gwaka na 40,000 and akangira ritembo ere magena pompo ngakora kuruoro ngakora ngaitarinde abalende tingete timon kanyore C+ lakini eyo nabo C+ noetete eyo nabe kuira university bia mana sokora era somuganogo nana ki kwanyora tobokonyi no mwana yo minomo ke bado no akare momo swati arororo lakini rende umuga ko nachita gasira gwangoi pole oyo esina amenyete basomusani oyo nachita gasira bono mama mo bieko tigaret roje bintu byons biba university baoniri ba murwale bado osiririo bugima igo muroyo minono akarostira oyule form 1 no ale no oyule 5 no bamenyete bono lyoke no bali mo swati bado wana yakara wakora form 4 okaira nanka ugachakora nkara bono lika kunya comment umuzigo gali kiegera nero nyonje nabo atabana batano babere oyo male high school ndingo join yale nere twakorete nere de boru bado tugasoma nere litembe nere aruse tuwe skuru areng akairu litembe era grade kya atu abwate de boru B-. Good bia mono sana manchu muligereria na otore na nyarangirita liane kuruga iga asenka yabo agendete kongerera nga ekera bibuli bagusira nigale ngo mwana omoke gose no mbara mwabo bonsi nigo bainga abana bake n'iki story bagotebigwa oigwete ondeta yori ko babwata koboko bali bababwatete na kumuire skuru mbachite bakamubwata kekeregete standard 7 bunateba bono kulre form 4 na bana mwa bande mbaro skuru na banene mbaro byo turenda somo timogekero tokuirana na gendera gototebyanga mumuru mwabo yo kabere Gideon no lyo monene inki bagendera gukora eri kwegendereri oikabono banyorere bokonyi bonde nere ngo gendale skuru gocha go join gocha gototebi university ke yarangeriwe naki agocha go join onyorere ondoko mokonya gusina inde no bokongo bogenderete ko banyora buna bwabanyorete kero barabana bake bagutiwa chintakana batamayetia sibago chakera na sibago kulira nkwira natole kabame ya Ndizi TV nero once bomusi omurigereria bu television ya Ndizi TV vono na bukura yugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echichira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
ebinto mbiraroro orakorere cheche korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisi Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bwa mate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kera rituko ntobwate omunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist uyogotoka rituko lya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari bagago se booking kokoroko barogoke okoko gokoreka kera rituko obokoreri bonde mbori abuna korengwa se laboratory eduka yokonya mariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bareba bwato muchando yo boigo bari babwato muchando bwa maiso nabo ogwakanere kadi yawo ya NHIF Minute CIC General Insurance Liason Group Madson Group area ya polisi ekadi ya KCB Teacher Service Commission ekadi yebenki ya Cooperative GA Insurance na Kenya Alliance Insurance nigo torime mochokisi asamagacho a New Sansora Building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambeyo Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokoralira imepira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao na boigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo kolera chigosori Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi mbia mwana endo mwanchu muligereria oliogenderete kubwatio murubirio na yetire astore no mwana Vena Nyarangi aiga senka yabo uyogenderete gusangana into mange igoro y'ubugima bwabo korbatige tubare abana chintakana Vena twiranire korwaso mutimoko bono muna koira nanka gaiga kwa Gideon Noale amo ni brother ya nene noere inki ba okora mino monenki okorere nagenderete na masomo sera tigete no asinye tungo komokonyi akarara tigenda achikuerige akarenda Nairobi ndina chitakaira na ono noaleka era na bwato nanyo meto sina bwato mukungu nanyo babwata no mwana okay na Gideon gwate banga akirwanirira na kiale kwirwanirira asaba sana na bado media nero ya ringi komokonyi okay kwanza karona ra Gideon ndo chingata bwati akoboko na ndi na yete this side karante byango mugano makomo muromino kabere yokuru kwa Gideon aba ninche muliginera ntebi lakini karante bigoro ekere twarenga bake I think ikere konyora mama tarasira kale sana balenge ere mumuro ere na mumuro minto era ale mumuro minto yo manena alenge anyemia kita nere kali omokesa ndiukwa ono mama niga abogete mambia yemo agachikolema akatira asigitatambe agatiga abana borire nwitaya no mete bibeya biri byakale agaterekera so mutegwe gitanda agasoka
akagenda rende kurima akabatiga borere bakunya guchiza ono igoma nene akanguseka be akakora iga mafutari agaitika gocha bure ikabwate net anera buna rochiti umuriro agatama era buna rengu bwemiake rende akagura akagenda akatigurika ona kaiye bantu baocha kora lioki bakaminyuka late sana mukonya konyoro yire koko boka kairinya gitari koko korigo kabu kwa yete mboka gukaba amakara Ina sababu wata tuwaliritio koboko na ugutunarara esaidi no nyengo cheriso roje umwana ko inainde no musini na no moki tararite saidi ona umuriro uri ukamwo atakai kabuna abantu bacha kova hiyo kile it is late na maomi na karatambi era linga atambi gakorangeri mwana uyu ekairara kana chuo koboko akabera nya Italia kana chuo koboko lakini nyasaya akamakonya kagichare moyo ninche muri Gideon nere tusange asoboime nere arantebia sengencho nere noyomo omino nero yetera manga sobugma bwaye wono ngwantebinga you scored a C+ yuere bya asomwana umunyaruka abumbuya sana naende nabego kuira university wono kero kende kwanyolira ndonse sikwarangeri usenga kyomupango oinole na applied nkanyora narangeri Presbyterian yere gochikikuyu atambe sana gochina Nairobi one ninjo ye family itorende nto background na setup ngaratiga nche kisi ono kisi ntas deiri rubeli yachete kanyerende kwebanga ngora igwanga kikwebangirangani nkibata geteri requirements waisandire ibintu biri bitakeire wikabono so far wikasai gatinda isaipi kiagere fi bata ekere na download tiri rubeli school fi bata ite 44,600 eyo gosoera 44,000 yune semester igo muranyora besecho none che semester ichiri twanyore anchi nkene yo shopping chitaisa onna kiki to kogendera to koirana ebintu bitakeire binge sana nturanyora so fata pi shopping no mahitaji ya baise ya banyaruka minte binge kero kende abayirirende basubati bamwabo mino basubati bamwabo iso nani cyangu cyauga igarende tindo chibokonyi bwa ndembali kubwaterere tibaje bakoboli sivini bakoboli batitekero monta erwanere wa nyasaye narona chakoro wanja kwa eskuru ero gwikosome andu gwikosome obe ngintu kyote tugochako kumwalo mata somia abana kabisa tutete kwa munyagitari gitari na boko lakini rende na obiko bwati gochama ekire bintu byebanje nyasaye nanje nandi gwikwa skuru gwikosome gwikendote ya wikirane mbali nga nonye mwetera mangana mange gocha matemwa manga mange andi ngintu kigi kia bakorekanire mbakorocenga aya na matemwa maene to gendete gwetira onyendiria babulikero kindi barengo ankantu aragente yani estire umuntu gwetachira bieka oli siji efi eti weso yeskuru ani mbaka mete nebekire na igete igore skuru rende kire na tiete goswe gwe system kiegere ne transfer na korete yani to gwetachira tuwe ani abanda yo baroche no bari na bayibuli ba kire getakeiro nya ne chipesa baruse ona mubwati yani mbakugo kumibunaho ngayeme cyane nkibuse yachire na mangana mange ni ndagira na kimoko nyora bonero ni ndagerero mete na bolero konyora mambitali lazima onyora yuko onyora leo na boko basi ngobere mwana kurora nchara vena ache ndiyo mbako ego ikera yani tubwati pine ba 1 shilling ya mu kwa moto tiganda
dinde lions bono nka yoko rusi go chugo sabiri acha ko bebega wate na kwino ngayikerete ne gabana twikana stay gabakari gose kwino ngayikerete kuite ikerete rocha se chinet mata no ikerete ani mata bunaga na asikinzi ya chapa kama pali ya sabi nake nako mwanchu muligiriria ase nake na bata aisana nyoene ndagira mukuri bono nakimogenderete gwikira bono iga wakwende skuru no guchikobera guse nande nkwira no rugoche uso guchikoba no guchiko ko menya chi hostel onye ko gwanche rugoswa lakini nturi no kwegena buna ngwanche rururasoa ini njuga lirale na inde mete goika town oira nego chanemi koira nemi go miembi ono yu na bego konyara sana ya menye chi hostel bono ngasikie ogokora because bonekero gwetachira mbrona ebwika andu gwikokore gasi ende yonsi egere bwenyorire none sabuni musibiri chianga nonye n'ibintu mahitaji amafuta abaisike ntutagete ibintu ebinge ngakyo konyora nde ngikyo gukora ngasikie ogokora esukuma nero simigeta yose gali singitereta kaneti kali esukuma yete nebitongo na byongo chenara ekerea sobokire naoni nagora nani mangana ye yo kwende vibarua kwanya kwenda uligie besa kurwa of course na chietelimu lakini gasi kangengera kuga kingateba onya na bega kaliga mbuya ngendenga gasi nengo ngweko bagocha gukore kibarua kwa bande onyora na 200 eniri tukurigima anda sumuntu utanareti na bego kobere challenge ngangonyera buvenga tega kimbia ngendenga whatever challenge ye ndagira nguchire yabo challenge kero kende chianga rinde ka challenge chianga meteka ocho oisani una mitumba bosa ne miga ye yuniga sienko yorara notara elie mo wato gusibikwamita ono wendo ruani chianga utabuatindagira Incharate ogoi. Nabe ogoita. Mwanchu muligereria no tuli na Vena Nyarangi kurwa senka yabo. Amaene abana aba bayete irigo bari family abana batano. Batigete bara abana basinini. Noena ase umugondo ndoche tuli monene nigoro mugondo moke. Nero no mwana musubati okwende skuru lakini bona gotebanga mbaraisani. Kende gionsi nonye ne fees yeli takire 44,000 600 ya semester ntangani eyune fees mbara yisani amahitaji bina shopping abandi bakonyora umuntu umwana otabirenga shopping intetene yechiri bwikomi ere ondeta yago tebi nonye nabayiri baba bwatu gutenga kiro umuntu tigeta chire na amde maene kero tuacha abo twanyora abandi mugondo barenge abandi nchikoni barenge korra gusekende nkero baranyore bali igono bugimo bakongu asabana chintakana na bali mumanyete igoro yobugima bwe chintakana gusabana bagutigwa batabwati abaibuli igeko bigasienko onye mbaro babwata abaibuli bonsi babere kulindu bugima nigo buba migete na kiasabana aba bale batabwati abaibuli babo batabwati ndoko ba directions na uboka bakubuka bero belie ngana kibao kore emirobele yabo yakira litiko ibana mabera na ndi no mugano bwato bulito na ndi na no mugano bwenera tobo konye na kina gotenge namba yesi mikoranche no erega bwa TV yao kende kiri bwate gesinini tomero mwana Vena egera nyore shopping nere aigwe buna bana banda banyaruka ka kwenda go Somali ainyora sarwa nali arabe kumukia nera acha konya amate yabo igo bono nere togenda takobamo nere kero tuguchigukuri rumurobelio Vena kubuli kwa unkoroki okubolia abagusi bali bakurigire tugwetere TV ya Ndizi batebya magani yao ende basabe no moyo bugwancha kero kendo uri origeretie na bara kunonyoro gokonyire nje buna mondi geretivo imbwato bokonsana monyale gonkonya igatuns nyole fi inago kesana na mahitaji maybe shopping igankenge nchigo chakera inago kibusana
Mwanchu muligeri witu koboli kwa ye Vena Nyarangi ne fisi atageta soere nera agoke aso university ro chibagatanga wentakane kwebwata buya nigiye komenya nyo embuya so maburi bosi ro chibwebwatire buya osomigu primary school osomigu mpaka secondary school onyorre grade kia komosoya se university akinto komorora kende nere esukie asobogi moboiga gwetero koboko korigo kurwa andi nigo kogosesenigwa nto baba ngiti asabana chintakana nimete binto mbikongete kurinde keriegeke e pound ya ora mutumere amsini ya ora mutumere emi ya ora mutumere igora seseniwe nandorra maseseni asenka yao ekeroto konya abana buna batali kwenyara bali chintakana batabwati abaibuli wikachiga kichinde naende ndochenga noto wikero mwali bumurubulyo yugaiga kinde no kwigena buna nyasaye ngo bakunale munyare gokonyo mwana Vena Nyarangi kuruga igasi twikara sta senka yabo murubulyo nigo kurukwa na yeteiro kucherekera litikolia Jumaine ense ya munenus chiabo tuko yandira ko baime Ndizi TV na rubansu bomugusi nchini gonkuru kwa Sara Nyarangi ontita na botambi nigo bagoteba koramaya ogende